Ngashidi ay yumda mimi singju suge duga sibudia sa hape ni kanglagi se sina thambau sima suge sina toning khok ne mimi singju gi duga sina phadigom sina phakpai duga sina uthum matone mase cherau mamang da sahu hai du sarage khitang hapage si ngari ne morok asuba powder ne de u morok ma chen ma hape thum ne yumda sumaina semaga chabasina phai leiraga chaba budi angang singdadi mimi singju da hai duna sumaina toning khok ne sina toning khok ne phakpai ne ji ai sigi machan sidi hapcharoige sidi aina mimi singju chubada aigi isa singda pijade hapaga aina sida ngasai ngari ne morok ne totkiba se si khitang ni haptoisi sigi thambongidana si olive oil ne si oina hapkani wedding asuba sai toning khok to
सिना कोटनबने मिमी सिंजुगी लोरे हजिक मिमी सिंजुदुने अइना साइ सिगुम्बा मसलासे अइना युमदा सासिंगना सानिंगे हाबदो अइ सिजिनदे सुमिचम ngari ngatai tawra semane sina thambau singju duga sina ametpaduda karona khabi machane si kole charani sina uthum matonje sumaina chahau hai yam kanai hai duga si kole charani ngasi ge aina semjaba hauna chamina segi singju loire charani hiji